How do I look? Ndeziliso zimene. Bwanji so. Kupita ndipo. Esa unchiro. Ndiye zovala zimenezo. So zovala zani. Kuchena kumene kwako nkhani yake kuofisi kukhakhaku. Iwe, lero kubwera mabwana athu amene afuna azatipange ife interview. And I have to, how do you expect me to go look like? Mabwana achikazi akakuoneni bwino. Vane, I think you know I have to go. Ayi. Zimene ndese zikutheka Vuto ndi chani zikupita. koma Vanessa? Vanessa, vuto wako ndi chani? Ah, Ndayenera iwe kuvala zovala zimene unavala utabwa zaonekera kwathu. Zimene zimene zingalole. This is just a clothes. Ah, pano mapeza kachibwezi kana mfuna mkaonekera So- mukwazi zomwezi. Zimene zikutanthauza kuti ine zovala sindimavala basi. Pamene ndinavala kwanu kuzaonekera, ine sindizavala so zovala. Ahili komasiraja kapena mtu akaonekera. Zimene zikutanthauza kuti ine sindimavala zovala. Pamene ndinavala. Uzivala ali kamapita tonse koyenda uli ndineyo. Pamene ndinavala kwanu kuzaonekera, ine sindizavala so zovala. Muzivala mukamapita kaenda social ndineyo. Koma sili muvale mukupita ku office, office What's yake. wrong with you, Vanessa? This is Ayi becoming too much. ayi, sizikutheka This is too much, kasi Vanessa. nkhani zovalazo. Yeah. Kapena mwapeza wauti na bwana wa I'm fine, Lucas. akulolani. Wakondwani tsopano. Are you happy? Eya, kola choncho. Thank you. Ah, Sorry. koma iwe.